Open die deur! Het klonk dreigend. Mama, ik heb niks gepikt. Je moet me geloven. Mei ynhâlden azem sieten Lianne har klasgenoatsjes te harkjen doe't sy oan it foarlêzen wie. En dat is net sa gek, want Lianne is de bêste foarlêzer fan Fryslân. Foarige wike wûn se de provinsjale finale fan de nasjonale foarlêswedstriid. En myn mem dy lêst my altyd foar en tocht ik miskien is it wol leuk om de wedstriid mei te dwaan. Ik ha earst op skoalle ha ik foarlêzen foar de hiele skoalle en dêrnei moast ik foar de regio en dêrnei de provinsje. Der diene yn Fryslân 183 bern mei oan de foarlêswedstriid. Dêr stuts Lianne mei kop en skouders boppe-út. Se hat dan ek in soad oefene. Ik lês famylje foar of en ek wol op skoalle. Wat fynsto no sa leuk oan foarlêzen? Ik wit net dat iderien nei dy lústeret. Alsjeblieft mama, alsjeblieft, fluisterde Judith toonloos. De eerste slagen striemden al over haar rug. Se docht net oerdreaune stimkes. Se kin goed skeakelje fan it ferhalende nei de spreekstim, sis mar. En ik tink dat dat hiel, hiel moai is, dy samenhang. Se hie in hiel protte konkurrinsje, mar ja, we wisten natuerlik wol dat se al hiel goed koe foarlêze. En ja, it wie bêst wol even spannend ek op it ein. Mar we binne allegear hiel erch trots op har, gewoan dat se dit kin. Ze kreunde. Haar hele lichaam deed pijn. Dof staarde ze voor zich uit. De puinhoop om haar heen merkte ze nauwelijks meer op. Dyn klasgenoatsje achter dy, Lianne, dy kin hiel goed foarlêze. Wêrom kin sy dat sa goed? Se fertelt it ferhaal hiel moai en se bliuwt hiel rêstich. Bijvoorbeeld toen ze dat meisje bang was, dan doet ze ook wel echt die stem. Oh, Judith, wat moet er van ons worden? Bracht haar moeder er nauwelijks verstaanbaar uit. Op 25 maaie nimt Lianne it op tsjin de kampioenen út de oare 11 provinsjes. As se wint is se in jier lang nasjonale foarlêskampioen en bernedirekteur fan it Berneboekenmuseum yn Den Haag. Lianne har klasgenoatsjes gean fansels mei nei de finale en se sette alles yn om har oan te moedigjen. No, met de vlaggetjes en het spandoek. Ook wel schreeuwen en zo.